Rega. Takuk sini dara no tester go sini edisi foundation je salma sampala le puro bara thangpur kisi se accident nangkha bin bokra ga gadangkha sing log no saimani bono sing buraka sak hamnago tubukha ar treatment khaikya obosshoi tarpore bono tubuja kharo logo amoni bisingo sing dujin ni pore sing khanao gata se bin sak hamchugya ko kahamkai sing amoni bisingo sing sini Ramchandra Nagar bisini jagara sini nanbodi te advisor tongnai rok sing kok sablai sini MDC sini Sarunal Development nago sing thanglaikia thangmani bisingo bono sahajjo sanka sing Bokai faida nai peka MDC bini to somoy kri bo Delhi thanai tini ki khana thangnai bo amoni pore next time faina singno kok rokha haibeno bo singno sini takuk binaino suganan bagai singno rang puisa rong bo sahajjo khaikya sing dinamno rang hani phalai Buruka PHO phunungmani yagolo tam hnai sajaka tam hnai nongno Boraka PHO to sing phunungi tubukha asuk begat India bonaro injection rokha bonaro bichi gorai rokha karon bisingo tabuk phai je sini rogi bo kisisa osubida nujak tongmaba singno parani ngai sing saichukma tong bono bahai ke sahajjo khaimanai aran bising sini MDC no hamai maro bo singno sahajjo ni bagai singno rokha rang puisa Bokhrokai ukuluk bekhagda na beskango dam bokrok to khundu gana on ta kisa nangka golpus abo bahakai engkha amo ga sing meeting pai phai pro aro borok gari kalai puro ga driver khel kri kya driver kisa chaluk thane kisa nangka tang bos kamrok khaimi akaba jeni ne amte hakai thotai mani bisna o kalai to mane lukurong tam khasana musung sine nungnai rong no ang dasine bokhor mihima doctor thangai hamani musmuta torong han kobas tab sukjara ni ne bokhro jeta dukma mani serious kin rok da khaikya kun rok da khaikya salbo sungka tamni bagi thangya sak hamno ko taisa rang puisa kre ni bagai kebda haina khanong nono to parane borok to phainai tamo ko poro to to pari sekso to khani ro